Salut Romain, bartender marseillais. Aujourd'hui, on va revisiter Caribbean Mule en compagnie d'Anaïs B. Anaïs B, DJ, beatmaker. Et aujourd'hui, on va créer le son du cocktail avec tous les éléments qu'on voit là. C'est une expérience qui permet de lier l'ouïe et le goût. Nos amis de chez Playtronica nous ont créé ce petit boîtier. C'est un espèce de contrôleur. Et grâce à ça, on peut brancher des fruits, des ustensiles à l'ordinateur. Allez, c'est cool ça. Let's go. Ouais, grave. Tout simplement, tu les prends et tu les branches. Ok, je crois que ça se connecte. Du coup, je t'explique dans les grandes lignes comment on va revisiter le Caribbean Mule. On va utiliser le rhum Bacardi Añejo Quattro, qui est un rhum ambré, légèrement vanillé. Ouh, ça c'est super bon. Commencer avec une belle mangue. Il va falloir que tu me fasses goûter. Merci. Je t'en prie. Ça me donne une idée. Hein. Ouais, ça bouge. Ça peut être cool ou pas? Ouais, là, je mets piment vert. Yes. Citron, on va les presser. Comme les citrons, c'est un peu acide, je vais mettre une voix, tu vois, un peu aiguë. Cool. Ça brûle un peu la bouche, j'en ai envie de faire. Le rhum Bacardi. C'est l'essence du cocktail en fait. Je vais mettre une mélo. Ouais, c'est dingue. J'aime bien le bruit que ça fait, ça pourrait être ça. Franchement, ça sent trop. Là, ginger beer. Là, on va mettre une petite déco. Écoutez ce que ça donne, ce On petit écoute ce que cocktail ça là. donne? Ouais. Tu vois, du coup, à chaque fois que je referai ce cocktail, je pense que j'aurai ton son dans la tête. Ok, à refaire alors. Yes, carrément.